Kasha rai nga ai, daw jang mungse de nga ai, dum nta masha ni, dama ni hte mung myit dum kyu hpyi nga ga ai. Karai Wa e, ndai zawn re anhte, dai ni anhte a tsawra ai kasha, Christine Hawng Naw hte e kawa rai nga ai, anhte kanau, lamuk Awng Di Dau Hpawng a yan wa hku na, shangai ndai lahtu hkrum ai chyeju shakawn hpawng hpe, myit dum kyu hpyi hpawng ndai zawn re, galaw nga a marang e, chyeju shakawn hpawng hpe galaw nga a marang e, ndai zawn re, chyeju madu, chyinghkai kanu kawa, kaji kawoi, tsawra ai num tau ni, kahpu kanau ni, jinghku jingyu ni yawng mung, chyeju hpe hkam la lu mu ga, Karai Kasang Wa shaman ya rit. Wa Karai Kasang e, ya dai ni ndai zawn re, alak mi chyeju shakawn hpawng galaw nga ai kaw, hta du shang lawm nga anhte hpung masha ni, hpung magam gun ni, yawng a ntsa mung mi, si masa kabu gara chyeju hpe lu la u ga, ndai dum nta wang, ndai nhku ndaw grup yin yawng hta Karai Kasang Wa chyeju jahpring tsup ya rit ga law. Karai Kasang Wa e, dai ni ndai zawn re, Christine hkan wa hpe alak mi chyeju shakawn hpawng galaw ai mungga hpe htawn tsun na rai nga ai, anhte hpung woi wa n-gup n-gau hpe mung Karai Kasang Wa jai lang ya rit. Anhte chyawm na la na mungga a ntsa ngu wenyi n-gun gaw lu la shangun ya rit ga, anhte yawng a ntsa Karai Kasang Wa shaman ya rit ga, ngu na, anhte kyu hpyi lam ni n hkum n tsup na ga ai. Rai timung, anhte asak prat hkrum lam hpe e, galoi mung jahkum tsup na, shaman chyeju jaw ya let, galoi mung lam woi n shawng da ya ai. Hkye la hkrang la lu Madu Yesu hta hpe gang let, anhte chyeju shakawn a kyu hpyi hkam la ga, asak chyeju Wa Karai Kasang e. Amen. Ye kyu hpyi ga e.